nalchini kanır içine. Chunal hangsang dolboshigo nalchini kanır içine. Aski Navidadanakipanaya. Jichhüruxa kusitay qhatt'astanxa, jumanakam chikt'ataxa. Aka Navidad San Juan qillqat liyt'apxañäni. San Juan capítulo 1, verso 4. Jakañaxa jupanwa utjäna, aka jakañasti jaqinakana qhanapänwa, aka qhanasti qhantiwa. Ch'amak taypina, ch'amak ch'amakasti janiwa qhanaruxa jiwayañatak ch'amanïkänti. Mä chacha utjäna, Diosan khitanita, Juan sutini, jupasti testigojama qhanata parliriwa jutäna. Kuntix jupaxa parlkäna uka tuqi taqini iyawsapxañapataki. Juanaxa janiwa qhanäkänti, jan ukasti mä testigojama aka qhanata parlañatak khithanitarakïnwa. Taqi jaqinaka qhantki uka chiqpacha qhana akapacharu purisinkäna. Khä arusti aka uraqinakwa, Diosasti aka uraqiruxa jupa tuqiwa luri. Uraqikirinakasti juparuxa janiwa uñt'känti. Jupa kipka uraqiruwa juti, ukampisa jupankirinakaxa janiwa katuqapkänti. Ukampisa juparu katuqapki iyawsapkaraki, ukanakarusti munañanïnwa churi, Diosan wawanakapa tukupxañapataki. Ukanakasti janiwa janchit nasit wawanakapkänti, ni jaqin munañap nasita wawanakapkänsa, jan ukasti Diosat nasit wawanakapxänwa. Kunjamasipktasa? Nayaxa Dios pagartwa, ukat jichhürusa mä urupi chikacht'astan ukata. Walja maranakawa. Nayaxa wal Diosar Dios pagarta. Kunapachatixa guerraxa tukuyxän ukhawa taykaxax jiwxäna, jilaxax cuartelankänwa, awkixasti yanapiriw guerrar sararakïna. Kullakaxasti 14 maranïnwa, ukxarusti 12-ni, nayasti 8-ni, sullkaxasti 4 marani. Walja jaqinakaw manq'at awtjayasiñamp sarnaqapxäna, yaqhipanakasti jiwarapxarakïnwa. Kunatxaya, nayas manq'at awtjatarakiyätwa. 13-ni, 14-ni maranakansti, nax amigonakampiwa manzananakap suruy sarapxayäta. Nayax yatiyätwa juchätapa, pero ukhampachax luraskakiyätwa. Ukatxa, nax llakt'ata t'aqhisiyäta. Novelanak leyiyäta ukapachaxa. Ukatxa Biblianak leyirakiyäta. Bibliaxa janiw sum amuyt'añ puedkayäti. Pero wal nayax munayät leyiña. Lunthatirixa sarakipuniyätwa, ukatxa wali juchaniyätwa. Ukatxa infiernorakipuniy sarchï sayätwa. Ukatxa montero mantayät, trigonak apsuniyät, khakhurayäta, ukatxa qhatt'ayapxayäta, ukat manq'apxayäta. Juk'at juk'aruxa, juchaxa. Akham juchaxa walipuniw nayax napacha juchanchasirakiyäta, infiernorakipuni sarchï, aka tuq lunthatasti sasina. Ukat mayak trukakiptayway nayaxa. Leyätwa Éxodo, Levítico, Deuteronomio, ukanak wal leyätxa. May kuti, paya, kimsa kuti, pusi kuti leyäta. Mä uruxa, kunapachatixa Levítico 4 leyt'askayät ukhaxa, mä arunakaw nayarux wal muspharaytäna. Kawkhantixa nax tantachaskayätxa, kawkir iglesianti nayax tantachaskayät ukanxa, jumanakax arsusipxam ukatxa p'amp'achatäpxätaw sapxitänwa. Ukat jaqina trigonakap apthapiyäta, nayax juchan phuqhantatayätwa. Levítico 4 ukanxa, naya ist'ta mä arunaka, iwalipuniw naxa sutjasirakta, musphararakta. Juchanakaxa p'amp'achatätänawa, ukhama uñstana. Ukatxa, may kuti, pay kuti, ukhamawa nayaxa, mayam, mayam lipit'asaxa, p'iqiru uskuntxayäta. Levítico 4 ukanxa. Kunjamsa juchatxa p'amp'achayasiñ ukanaka, ukanxa yatichäna. Kunjamsa akham chiqpachansa amuyt'sna aka arunakxa, kunjamas akaxa, sasaw nayax jist'asiyäta. Ukat uñstipï. Kunapachatix sacerdote juchar puri, juchar hasta iglesia taypins puripxaraki, kunjamasa tribunakansa, jaqinakansa, juchax lurapxän, ukanakatpï parlixa. Ukat janiw nayaxa tribuna jefepakit, sino nayaxa aliq mä chachakiyätwa. 4:27 ukanxa, mä jaqix kunjamsa juchat p'amp'achayaspa sarakipï. Mä pobre jaqitix jani amuyt'kasina, Tatitun Diosan arunakapa contra jucha luranixa, kunapachatix jucha luratapata amuyasinsti, ukapachasti mä k'umara, qachu cabra ofrendata apanirakini, sarakipï. Mä ofrenda luqtataynaxa. Ukata p'iqiru ichaxa luqhatatayna, ukaru juchax pasakiptatayna, jall ukhamawa mä sacrificio luqtapxäna. Juchaxaxa perdonatänwa. Ukatxa ampara luqhataniwa cabrana p'iqipxaru. Yaqhipax janipï amuyt'apkit ukxa. A vecesaxa wali amuyt'añapï aka arunakaxa. Ukhamaxa, kawkhankisa ampar luqhatan uka uñchïstaspaxa, ukhamaw liyisipkayätxa. Ukatxa amuyt'ayasiwa arunakaxa. Kunapachatix jumanakax arunak wal sum amuyt'apxät ukaxa, wali kusiskañawa. Kunatsa ampar luqhatapxaritayna. Ukat janiw aliq liyt'añ ukakïkit, jan ukasti iyawsañawa, y kathapiñarakiw kuntiski ukhamaru. Levítico 4-nxa. Ukan uñst'ayistuxa, kunjamsa amparxa luqhatasa, jall ukat yaticharakistuxa. Ukatxa ampar luqhataniwa jaqxar, ukatxa uywa qawkir cabrituti ukaru pastawayxani juchanakaxa sarakipï yatichistuxa. Jiwasan juchasaxa, cabrana p'iqiparu apakipapxi. Ukat maynixa apsuwasinxa, wasararu khitanukxi. Ukatawa juchata p'amp'achata uñjasi, ukat cabrasti jiwxarakiwa, ukhamarakiwa, juchatsa p'amp'achayasiraki. Levíticonxa, ukhampi uka qillqatanakan jiwasanxa wal amuyt'ayistuxa, ukat mayat mayat liykiptanxa, walipini jichhaxa amuyt'araktanxa. Juan Bautistaxa, ukatxa, kunapachatixa Jordán jawirana Juan Bautistaxa bautiskan ukaxa, Tatit Jesusaxa jutatayna juparu. Ukatxa Juan Bautista Jesusar uñjasaxa, akaxa Diosan wawapawa sän jupaxa. Kunjamaraknast amparaxa aka Diosan wawapar luqhatiristi, sänwa Juan Bautistaxa. Ukatxa nayatix bautisañat juma, nayax bautisaña yatwa, pero jumati nayar jutta, sasaw säna. Ukat Tatit Jesusax sän, wakisiwa phuqhaña kuntixa alaxpachat justicia jutki ukaru. Kunjama, Juan Bautisasti ampar luqhatiwa Tatit Jesusaru. Kunjamsa ukaxa justiciax phuqasispa. Ukaxa Levítico 16:21, ukhanapï yaticharakixa. Ukaxa Jesucristor mä uñtasiwipapï, uka cabritosti p'iqipxar amparapa luqhatasasti, Israel thaqinakana ñanqha luratanakapa, Dios taqi sayt'asitanakapsa, ukhamaraki taqi juchanakapa arusurakini. Ukhamata apanini, ukatsti kawkïri jaqitixa uka apañapäki, ajllitäki ukawa aka cabrituru wasararu irpanukutäxani sarakipï. Ukhamaw arunakaxa uksat aksata mayarukiw apthapti jiwasar amuyt'ayañasataki. Ukataw ukan jiwasar yatichistu, kunjamasa juchaxa pasakipti ukanakata. Ukataw Juan Bautistaxa amparampiw luqhati Tatit Jesusxaru. Kunapachatixa Tatit Jesusax jutixa, kamsi, uñtapxam, akawa Diosan Corderopaxa, aka pachan juchapa q'umachirixa, sarakipï. Antiguo Testamentonxa, mä Tatit Jesucriston mä ch'iwipanpi, kuna uywanakat jiwkän ampar luqhatsaxa ukaxa. Ukatawa Juan Bautistaxa ampar luqhatan Tatit Jesusaruxa, ukatxa aka pacha jaqinakan juchapaxa, juparupi pasakiptawänxa. Kunapachati ukhamak maynix liyi, 2, 3, 4, hasta walja kutix liyt'ixa, 20 kamax liyixa. Ukat akan akham sarakisa, akan ukhamarakiw sasapi irptapix. Kunatsa ampar luqhatpachax si yaqhipax ist'asipxi. Levítico 4:27-nxa parlarakipi. Mä pobre jaqitixa jan amuyt'asisina Tatit Diosan arunakapa contra jucha luranixa, kunapachatixa jucha luratapata amuyt'asini, ukapachasti mä k'umara qachu cabra ofrendata apanirakini sarakipi. Ukhamawa uka urqu cabritonakaruxa amparxa luqhatäna, ukat juchaxa cabrituru pasakiptawayäna. Ukat kunapachatix Tatit Jesusar ampar luqhatkän Juan Bautistaxa, jupar Tatit Jesusxaruwa pasakiptäna taqpach juchanakax. Akaxaya uñtapxam sänapi, aka Diosana Corderopaxa, aka pachan juchap q'umachirixa sasaw säna. Jiwasanakaxa. Ukat mä carron repuestopa altan ukaxa. Janipi ina ukhamäkitixa, taqi kastata, may wali suma mantañapax sapa repuestosa uka autoruxa. Antiguo Testamentonxa, cabraruxa ampar luqhati. Ukatxa juchaxa pasakiptiw, jaqin juchapaxa cabrituru pasakipti. Aka juchasti, kunjamati qillqatäkix Biblianxa. Aka Judán juchapaxa qillqantatawa sarakipi. Judá marka juchamaxa hierro cincelampi qillqantatawa, diamante puntampi qillqantatawa, qala chuymamarxa altaranakan waxranakaparusa sarakipi. Uka, kawkhantixa uka chuyman qillqantatakixa, uka altaran cuervonakapskixa, uka, kunapachatixa ovejana, nakaparuxa, p'iqiparuxa apxatxa, kunapachatixa jariqxixa, Tatitun Jesucristopaxa wilapax wart'isiwayiwa, jiwawayiwa, jiwasan juchanakas layku. Uka wali askiwa amuyt'añaxa. Jichhürunakax Corea markanxa. Pastor Chiwanchiskixa, jupax jiwataynawa, ukatxa infierno saraxsiw. Ukatxa wal arrepintiwatana, alaxpacharu makhatatana, sarakipi. Kuna taqi juchaninakaxa alaxpacharuxa makhataspati, infiernor mantaspa, ukat makhataspat, janiw ukhamäkiti. Jiwkasaxa, nayraqataxa juparux, janir jiwkasaw ampar luqxatapxañama. Ukat kunjamatixa, uka qamir jaqixa wal t'aqhisiskäna, sänwa: Padre Abraham, khithayanitaya Lazaroru ampar luk'anap uma luqt'asina nayaruxa jawtitpan sasaw säna. Janiw paskaspati manqhapachata alaxpacharuxa. Janiw ukhamäkiti ukaxa. Uka pastor Chiwan Liski ukaxa, uka janiw wali parlkänti, chiqpachans janiw yatkiti. Jan, ukat khititixa infiernonkaskän, ukat arrepintisin, ukat alaxpachar makhataspa, janiw ukhamäkiti ukaxa. Biblia qillqatanxa sarakipi. Maynix alaxpachar sarixa, iyawsaw tuqi, fe tuqi. Maynixa juchat p'amp'achayasiñapawa, iyawsaniñarakiñaparakiwa. Tatit Jesusaxa mä iwijar uñtataw jupax jutatayna. Ukatxa, uka cabrarux ampar luqxatapxäna, uka wilapampist altarar jawikipxäna, ukatxa, kunjamatixa akanxa Jeremías 17:1n parlaski, cincelam qillqantatawa, diamante puntawan qillqantatawa, qala chuymaparu saraksa. Juchanakaxa ukhamawa, ukatxa, uka altaran waxranakaparu wilamp jawikipapxäna, ukat juchanakxa q'umachapxäna. Ukatxa ukaxa q'alapi, uka q'umachusxix. Jumanakan chuymanakapanxa, ukat jumanakax perdont'it, perdont'it sasa jumanakax maysipktax. Tatit Jesucristo tuqiwa wartasiwayi jiwasanak layku, juchanakas layku. Ukatxa juchanakasaxa Tatit Jesusaxa q'umachawayiwa, ukhamaraki pagawayxi wilap tuqi. Ukaru jiwasax iyawsañasa. Jichhürunakanxa waljaniwa juchararat sasipkaki. Jan ukhamanak parlxapxamti, amuyt'asipxañäni. Jumanakax kunats ukham parlapta juchararat sasa. Ukatxa Tatit Jesusan wilapamp jariqatätwa, juchaxax p'amp'achatat, ukham sampxapaya. Ancianonakasa ukham parlapxaraki, qullqininakas parlapxaraki. Ukatxa wali kusisitapxiw, uka anciano wali qullqini, ukatak ancianos yaqhip uskupxaraki. Ukatxa jupanakax kusisitjamaki amuyasipxi. Janiw ukax ukhamäkiti, juchat q'umachayasiñ ukäkiti. Juchat q'umachayasiñaxa, Tatitu Jesucristo tuqipi jiwasax juchax pampachatätanxa. Kunas jan walikixa, Corea markanxa, walja iglesianaka utji. Que Tatit Jesusaxa juchat layku jiwatäna sapxiw, ¿no? Yatisipkarakiwa. Crucificatawa, Tat Jesusaxa crucificatawa, pero janiw juchanak jariqkaspat, jall ukham jupanaka amuyapxi. Kunapachatix Juan Bautizaxa amparam luqxati Tatit Jesusaruxa. Kunapachatix ukham ampar luqxati ukaxa, juchanakaxa Tatit Jesusaru pasakiptaway. Ukatxa, Bibliaxa, uka tuqitxa, wali sumpini jiwasarux amuyt'ayistu, taqikunasa, ukarkamakiw apthaptix mayarkamaki. Qhipürusti, Juan Bautistaxa, kunapachatixa uñtapxam, akaw Diosan Corderopaxa, akapachana juchapa q'umachirixa, sasaw uñtayarakïna jaqinakaru. Tatit Jesusax juchanakax q'al apthapiwayi, ukatxa q'umacht'awayistu, jall ukhama. Walja jaqinakapi ukxa, janiw ukhamäkiti sapxixa. arunak qhanañchapxi, ukatxa parlapxi, ukatxa uka adulteriona, wachuq juchan sarnaqkän warmixa ukanakat parlt'apxi, maynak parlt'apxi, jall ukhamak qhanañchapxixa. Janipi aka juchat p'amp'achayasiñäkixa, iyawsasixa, jall ukxa parlapkitixa. Ukatawa Tatit Jesusaxa, kunapachatixa bautismo katuqaskän Juan Bautizat ukaxa, ukatxa, jiwasaxa, taqi justicia, jiwasaxa phuqhañasawa, sasawa Tatit Jesusaxa Juan Bautistaru sänxa. Jiwasaxa, justicia alaxpachat jutkixa, ukaru phuqhañasawa. Juchanakax kunapachatix p'amp'achataki, ampar luqxatki Jesusar Juan Bautista, ukaruwa phuqhasixa. Taqi juchanakaxa, Tatit Jesusxaruwa pasawayixa. Juan Bautistasti, amparampi luqxatäna Jesusaru. Qhipuruxa, ukatxa, ukata Tatit Jesusax jutäna, ukatxa, sänwa, uñtasa. Uñtapxam, akawa Diosan Corderopaxa, akapachan juchapa q'umachirixa, saw Juan Bautistaxa uñtäna. Ukatxa, nayaxa jupatsti parltwa, nayan qhipaxaxa mä ch'amaw juti, mä chachaw juti, jupasti nayat nayra utjapunïnwa sarakiwa. Akapachan jaqinakan juchanakapaxa, kawkhitirus pasxatayna, Tatit Jesusaruw pasxatän juchanakaxa. Ukaxa qillqatawa Bibliana. Taqi jaqinakan juchapaxa, Tatit Jesusaruwa pasawayxi. Uka juchampiwa, janiwa Tatit Jesusax uk apthapisax iskapxi ukhamäkiti. Jan ukasti, wal t'aqhisiwayi jupaxa, wali jawq'ata t'aqhisiwayi, ukat jupaxa katuqawayi, uka wila wartawayi, aka uraqinxa, altar holocausto, ukarupi luqtapxix uywanakan wilapx, pero Tatit Jesusaxa, wilap wartasiwayxa, alaxpacharupi tuykatawayxix. Uka wali muspkaña amuyt'añasarakix. Aka uraqinxa, aka uraqpachanxa, ukat jiwasaxa, jall ukhamawa, aka uraqin jakastan lupixa mistsuniw, mantaraki lupixa, phaxsiq misttanirakiwa, mantxaraki, jall ukhamapi sapüru saraskixa. Ukax 2000 qhipanxa, Tatit Jesusaxa ukhamawa sarxixa. Jaqix sapxi 2000 maranakaw sapxipi. Aka uraqinxa, jiwasaxa, ukhamaw tiempoxa, akanxa utjiwa, wasüru, jichhüru, jutki uka urunaka utjaraki. Ukhamaw pasaski urunakaxa. Maynixa nasiskaraki, yaqhipanak jiwaskaraki, jall ukhama. Pastor uksuparaxa, ukat arunak qhanañchi, uksar sararaki, jall ukhamaraki ña 80, 80 maranakanixiwa. Ukhamapi aka uraqinxa maranakax pasakiptaskixa. Akaxa wiñay jakañ utjixa. Kunas kawkis utjixa, chiqasa wiñayatakipi. Janixa amuyt'añjamäkitixa, uka wiñayatak uk janixa amuyt'añ puytantixa. Jiwasa jakañasapi wiñayataki. Ukatxa alaxpachanax jiwañ munt sapxi yaqhipax. Ukat aka uraqin walja maranakaw jakaxsata, janirakiw ukhamäkarakispati. Uka khay alaxansi, wiñayatak, wiñayas jakaña ukapi utjarakix. Hebreos qillqatanxa, Hebreo qillqatan liyt'apxañäni. Capítulo 9, versículo 11, ukawjita. Ukampis Cristoxa jutxiwa, jichhaxa jupaw jilïr sacerdotexa, taqi suma luräwinaka utjki ukatxa. Kawkhantixa jupaxa sacerdoteta sirvki uka santuarioxa juk'ampi sumawa, juk'ampi phuqt'atarakiwa, janirakiwa jaqinakan luratäkisa, ni akapachankirinakasa. Cristo sinti qullan chiqawjaruw manti, janirakiwa cabritonakan ni waka qallunakan wilapa luqtirisa, jan ukasti jupana pachpa wilapa luqtiriwa manti, ukhamawa mä kutiki taqinitaki mantawayi, ukatsti wiñay qhispiyasiñwa jiwasanakatak jikxataraki. Taqi kunawa lurasiwayi, taqi kunawa lurawayi alaxpachankiri awkisaxa. Ukatxa mä temploru jiwasax sartana mä tantachasiri. Ukat yaqhipax sapxipi, akax janchisaw templox sapxipi. Ukatxa yaqhipanakaxa aka jaqina amparapan luratäki, jall ukapi kawkhantix culto lurktan uka salonanakanxa. Ukatxa may allitattaraki awisaxa, awisax vueltat mä chiq lurapxari, ukhamarakipi aka uraqix alaxpachanxa. Taqi kunasa wiñayatakiwa. Aka uraqinxa altara utji, ukatxa ukana wilanchäwinaks luqtapxi, alaxpachanxa wiñayans wiñayapatakipi. Kunapachatixa akanxa wila wartapki, juchanakax p'amp'achataw sapxipi. Jiwasaxa wali suma q'umachat jaqinakätanwa aka uraqinxa. Ukaxa alaxpachatwa parli. Jaqina luratakiw aka uraqinxa. Alaxpachan templonxa, ukanxa wila wartatax sasa. Judá markana juchapaxa. Judá markan juchapaxa hierro cincelamp qillqatawa, diamante puntamp qillqatawa, qala chuymamanxaru, altaranakana waxranakaparusa, sarakipi. Ukatxa janipi akapacha uraqin lurat ampar jaqinakamp amparapam luratäkitix, alaxpachanu, alaxpacha luratapi. Ukatxa israelitanakaxa wali sumapi yatipxi ukanakxa. Ukatxa nayraxa tiendanakan jakapxänxa. Akanxa wiñayatak jichhaxa, alaxpachanxa wiñayans wiñayapatakiw. Wali sumarakipi. Cristoxa sinti qullan chiqawjaruw manti, janirakiwa cabritonakan ni waka qallunakan wilapa luqtirisa, jan ukasti jupa pachpa wilapa luqtasiriw manti, ukhamawa mä kutiki taqinitaki mantawayi, ukatsti wiñay qhispiyasiñwa jiwasanakataki jikxataraki sarakipi. Ni jiwasax amtasiñasaxit juchanakatxa. Mä tantachiw utjäna. Waynanakan tantachäwipänwa. Ukatxa mensajena wal luqtas sarakïna. Ukatxa, ukataw uka mä chofer utjäna, ukasti autopat mistusaxa, nä jak'arupi qunt'asïna. Ukatxa, uka uruxa avionax walipuniw mä juk'ita qhipartarakïna. Ukatxa mensajix luqtañänwa. Ukatxa presidenten esposapax ukham qunuskä, nayax jariqt'asiñax, duchasiñax ukhamaxänwa. Pero uka presidente warmipax qunuskakïnwa. Suyxataskitänwa nayaru. Ukat situwa, jikxatituwa, na mistsunxta ukaxa, jumaxa presidentetakix jumax urt'asmati, sasaw situ. Jisa, nayax uriristwa, sasaw situ. Ukata qhipuruxa, carro khithanitan, nayar apañaxataki. Ukataw esposax makhatwayi, nayampi, ukhama. Ukataw sarapta, ukat presidenten utaparuw sarapta. Presidente Jonathan siski ukaxa. Naya qawqha maranïktxa, ukha maranirkitana. Ukat jupampi jikthapta. Ukat jupax winkt'ataskänwa ikiñana. Wali ust'ata. Ukatxa mä mar sarkasaxa usutapunïnwa. Nar kamsitänsa ukatxa, pastor, ust'atätwa, mara jiläxtwa. Jani qullaskti. Juk'amp juk'ampiki usuntxta. Sapüruwa. Ukatxa medicamentonas umaskarakta, juk'amp juk'ampiki usuntaskta. Ukatxa ukham sapalt'apxayäta. Mä phisqa maramp thakirist kunjämaspas sall ukham jupax parlasin, jan ukachix ñäkichiwxpachayä sasin. Ukat sarakituwa, pastor, nayaxa ukat jani yaqha presidente jutkaspat, iglesiarus jutkarakirist, ukatxa seguridadanakartakix ch'amänwa, ukham presidentex iglesiar sarkaspa ukhaxa. Ukat jaqixa, kunayman jaqi mantixa, ukatxa, uka seguridadanakax wal ukanakatxa jani yatipkiristi kuna armanïtapsa. Ukatsti, ukatxa sarän jupaxa, jan qhiparasa iglesiarux. Ukatxa aka mä mara usuntxatayna, winkt'ataskän ikiñana. Doctorapax jutarakïn ikiñar uñjiri. Ukat qullt'asiñ sipansa juk'ampi jupax usuntxäna. 1944 nacirïtana uka presidentexa. Ukatxa alwax uñatatsax nax wal lup'iyäta. Kuna qawqha marampis nax jakpachayä saw jiskt'asiyäta. Inasa jichhürpacha jiwirista sasaw lup'irakïna. Ukatxa pastor sitänwa, África markanxa, ukatxa uka presidentexa waliyaw sañanïtanawa. Nax juchanïtwa sasaw jupax arsüna. Janiw nax juchat p'amp'achasiñ katuqañ puedti sän. Nax infiernorukipuni sarchï sasaw sän. Wal asxarayasta sasaw sarakïna. Jichhüruxa. Ukatxa jaqinakax sapxistu nayaruxa, sectataw sasaw sapxitu. Taqiwa, taqiniw jiwapxi katatt'asisa. Janiw jupanakax katuqawapkit juchat p'amp'achayasiña, jall ukhama. Corea markanxa janipini maynis utjkit jan juch luririx. Taqit. Ukat ancianonakas respetapxarakiw ukhama jupanakaxa, ukham sakiw parlapxixa. Taqi jaqinakampachata. Ukatxa presidente jiskt'ituwa. Pastor, nayaxa presidenteyätwa, nax juk'ampix, juk'amp suyt'añax utjxiti. Naxa wali juchararjama amuyasta. Juchanïtwa. Infiernorukpunis sarchixa, sasaw säna. Walpin nax asxart'ta, infiernor saraña. Ukat nay ist'arakta. Amuyt'asimay presidente sayät nayax. Kunjam sumax yatta juchanïtama. Nax wal jach'a juchanak lurtxa, jant juchanïktxa. Jis, juchanïpunisktaw. Ukat presidente, jumaxa ak ist'ata ukat yatïtaxa, ukham musparätawa. Tatit Jesusaxa, juman juchanakam layku jiwawayi. Juchararätati, sasaw ist'ata. Janit juchanïktxa, wali juchani amuyasta. Ukharut tukuyi. Tatit Jesusaxa, jiwasan juchanakas layku jiwir juti. Tatit Jesusaxa, ukaxa, jupax cruzar ch'akkatataw, jupax jiwawayi, juchanakas apt'at. Romanos 3:23, ukhanxa parlarakipi. Ukat si taqini jucha luratapa laykusti, Diosampi janiw katuqatäpkiti. Ukampis Diosaxa jupa jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqwa jiwasanakaru qhispiyarakistu sarakipi. Jiwasaruti Diosax sischistu, jumax justo jaqïtaw saxa, o jan juchararätanch kunjamasa. Tatit Jesusaxa wilap tuqiwa, juchanakasa p'amp'achawayistu. Jumaxa jariqatätawa, q'umachatätawa, sasaw nayax sayäta. Ukaruxa iyawsam, creem sayätwa. Walja pastoranakawa, ukhama miembronakampacha sapxi juchanïtanwa sasina. Yaqhipanakax jall ukham juchararät sasapi jiwapxarakix. Ukatxa Tatit Jesusax jiwatana jiwasa juchanakas layku, ukas mä sawkänti, jani ukhamäkiti. Jupawa t'aqhisiwayi jiwasan juchanakas layku. Ukaxa, aka uraqinkastan jiwasa jupasti alaxpacha markankarakiwa. Jupawa jiwasanak layku jiwawayi, juchanakas layku. Presidentexa, ukat wal musparataw jupax ist'ukitäna. Ukat Ghana ukanxa wali pastornak utjarakïna. Ukat arunakxa ist'arakiyätwa presidentena arsutanakapsa. Kunatpï nayaruxa presidente esposapax jawschitu, presidente sarañataki. Ukatxa presidentex sarakituwa. Nax asxartu juchanïtwa sasina. Ukat naya saraktwa. Khitis jiwatanax Tatit Jesusaw jiwi sarakïnapi. Tatit Jesusaxa jiwas lantipi juchanakas laykupi jupax jiwawayix. Kunapachatix mayni iglesiar sarixa. Ukatxa, ukanakat jupax amuyt'i. Kunapachatix Jesusax jiwkataynaxa. Juman juchanakamaxa, wiñayas wiñayapatakiwa, Tatitu jiwawipampi jariqt'awayxtam, sayät nayaxa. Kunapachatix nax ukanak lup't ukaxa. Nayaxa walja juchanak lurawaytxa. Nayax walja jaqinakampi. Ukatxa, kawkhantixa yapunaka utjän melón yapunakxa, ukxa aptasiyät manq'antayät, mayam aptasiyät manq'antayät. Ukatxa wali sumaqiyätpï nayax, Tatitur iyawsasax. Kunapachatixa melonana alinakap takxatixa, janiw nax, ukatxa janiw takxatkayät naxa, nakarux, nayaxa mukt'ayäta, ukatxa ukxa manq'antayäta. Wali sumäqakiris jall ukham amuyasiyät nayaxa. Juch lurkchiyätxa. Taqi kunasa igualakiwa sipï. Jiwasax jucha lurtanxa. Ukatxa iglesiarunax juttxa. Tatitu sasaw sarakt nayaxa. Tatay, tatay, ist'apxitaya sasa. Ukat kunapachatix juchararät sistan ukkhaxa. Ukatxa jucha apayxa, jall ukhamapi parlapxix. Kunapachatixa, khititix juchararät siski jan Tatit Jesucristona cruzan jiwatapa yäqki ukaxa. Arunakanxa, wali muspkañawa. Ukanxa sistu jiwasanxa, Tatit Jesusax jiwasan juchanakas layku jiwatayna. Kunapachatix Levítico liyt'tanxa, ukanxa wal amuyt'ayistuxa. Qhana qillqatawa. Ukana juchasaxa. Ukatxa sacerdotenakawa, alaxpacharuxa luqtapxiritäna, wali suma machu cabrionakana, waxt'anakapxa, alaxpacharu luqtapxiritayna. Ukhamawa, wiñayas wiñayapatakiw, ukaxa pasiritäna. Antiguo Testamentonxa cabra, oveja tuqinakata. Jichha qhipa urunakansti, Tatit Jesusaxa, jupapachaw luqtasina, wilap tuqiwa, taqi kuns luranxa, wiñayas wiñayapataki. Akanx sistu jiwasaruxa, kunapachatixa, jupaxa katuqxiwa. Jaqix sarakipi, ukatxa, mä sacerdotepi Tatit Jesusaxa sapxipi. Cristoxa siti qullan chiqawxaruw manti, janirakiw cabritonakan waka qallunakam wilap luqtiris jan ukasti, jupa pachpa wilapa luqtirirakiw manti sarakipi. Taqi kunas wiñayatakiw alaxpach markanxa. Ukhamaw mä kutiki taqinitakiw mantaway. Ukasti wiñaya qhispiyasiñwa jiwasatak jikxataraki sipi. Jiwasana juchanakasasti, chuymasar qillqatarakipi. Aka chuymasan utjki uka wilamp ukaxa, aka chuymasan uk juchanak utjki ukaxa, q'ala iyawsaw tuqipi jiwasax q'umachatätanx, Tatit Jesusaxa, taqi uka wilapampipi jiwasaru q'umacht'awayistux. Cruzana jiwas jariqatätanwa. Ukatxa justutanwa, santurakïtanwa, q'umachat jaqinakäxaraktanwa. Jichhürunakanxa. Pastoranakaxa Bibliaxa liyt'at'anwa. Ukan qillqataskiwa. Walt'at nayax liyiwaytxa. Nuevo Testamento, Machiq Testamento, Nayra Testamento, Antiguo Testamento, walpunax liyisiwaytxa. Ukat ukhamaw pasi, pasi. Taqi kunasa mayamp, antiguompi machiqampixa mayaruki apthaptixa. Aka qullan ajayumpi irptatarakipi jiwasax yaticht'ayastanxa. Tatitun wilapaxa, Jesucriston wilapaxa, taqi juchanakxa q'umacht'awayistu, p'amp'acht'awarakistu, ukham Biblian sapxi amuyt'aptati. Uka San Juan 1 ukanxa palipi. Kunjama qillqatasa San Juan 1 ukawjanxa. Jakañaxa jupanwa utjäna, aka jakañasti jaqinakana qhanapänwa, aka qhanasti qhantiwa, ch'amak taypina, ch'amakasti janiw qhanaruxa jiwayañataki ch'amanikiti. Janiw ukaxa, uka mä testimoniojama qhanata parlañapänwa. Aka uraqpachaxa Diosan luratawa. Khitinakatixa mä chacha utjäna, Diosan khitanita, Juana sutini, jupasti, jumanakaxa iyawsapxam. Jiwasanakaxa iyawsañasawa. Tatituna wilapampi q'umachatätanwa, jiwasax iyawsañasawa Tatituna luräwinakaparuxa. Ukaxa, taqi khitinakat jucharat sapxtxa, ukanakax jan jucharar usxañasäkiti. Iyawsañasawa, nayax lunthatastwa, nayaxa k'aristwa, infiernor sarchi, jall ukhamapi jaqinakaxäkapxixa. Nayatix juch lurstaxa, Tatit Jesusawa nay layk jiwawayi, ukham Biblian qillqatawa. San Juan qillqatan ukham yatichirakisti. Ukat liyt'araktan, mayamp liyt'araktan. Tatitun Jesucristompiwa mayacht'asi. Kunapachatix cruzan jiwki ukhaxa, Tatit Jesusaxa, jupaxa arsuwayi consumado es sasina, phuqhatäxiwa sañ mun. Kun sañs mun ukaxa. Juchanakasaxa p'amp'achatawa sañ muni, phuqhatäxiwa sañ muni. Amén. Wali kusiskañawa. Nayax jan walinaksa lurayätxa, infiernor sarañatakixa wakicht'atäxayät nayaxa. Mayampi, payampi, kims kuti nax liyiwaytxa Bibliaxa. Jani amuyt'añ puytkayäti. Kunapachat jan utjkän ukhanakax amuyt'ayät ukaxa, mayamp mayampi jaqtaptxäna. Tatit Jesusax cruzan jiwki ukhaxa, Juan Bautistaxa, ampar luqhatkixa, ukatxa Juan Bautistaxa uñtasaxa sarakipi uñtapxam, akawa Diosan Corderopaxa, akapachan juchapa q'umachirixa sasina. Tatit Jesusaxa ampar luqhatkixa, ukatxa taqi juchanakasapi Tatit Jesusaru past'awayxix, kunapachatix Juanaxa ampar luqhatki ukhaxa. Ukatxa Jesusax uka juchanak q'ipxarasxix. Ukatxa cruzana jupax jiwawayi, wilapasti wartasiwaraki. Ukatxa altararuwa wilapxa wartawayi. Alaxpacha altararu. Nayax. Ukatxa, khitisa jan uka iyawsapki ukanakxa, Tatit Jesusan wilapatsa sawkaskaspasa, ukhamawa. Jiwasaxa, santo jaqinaka tukt'ayatäxtanwa. Janiw juchararäxtanti. Khitinakatix juchanït sapkixa, ukanakax infiernoru sarapxani. Janiw jiwasax amtasiñasäxiti juchanakasatxa. Kunapachatix Biblia liyt'tan ukhaxa, ukatxa, Tatitun wilapaxa, wiñayas wiñayapatakiw jaraqt'awayxistux. Jupaxa cruzana ch'akkataw jiwawayi. Jupaxa wiñayatakiwa jiwasarux q'umacht'awayistu. Cuerpopxa, cuerpop tuqiwa santo jaqinak tukt'ayawayxistuxa. Wiñayas wiñayapataki. Janiwa wasür, jichhür, jutkani uka urunakas utjxiti. Wiñayas wiñayapatakiw jupaxa juchxa p'amp'acht'awayistu. Taqi maynisa wali wiñayas wiñayap jakiritakiw tukt'ayawayxistu. Ukat yaqhipanakax jiwañ munta sapxixaya. Jan jiwasaxa, at jiwasax kusisitaki jakasiñäni kunapachkama ischistani ukakama. Wali muspkañäpachawa. Kunapachatix na arunak qillqka liyt'kayätxa. Ukat yaqha jaqinakax sitänu. Ukatxa, yaqhipax sarxapxiwa, jutapxiwa, jall ukham. Kunapachatixa, mayamp mayamp liyt'apxi, entiendipxi, ukatxa jupanak sisxapxiwa, janiw juchanïktanti sisxapxiwa. Taqi mayniwa, perdonat jikxatt'astanxa. Wawanakampixa, ukhamaraki Daegu markanxa, esposaxa, yuqaxa, phuchhaxa, pusiniw sarapxayäta iglesiaru. Ukat taxiru makhatapxayäta. Choferu jist'ta. Ukat qawqhas cuesti sasaw sista, 1 dólar sasaw situ. Ukat nayaxa 25 centivo pagaxa, esposat ukhamarak. Ukatxa, phuqhatakiniw sayätwa. Ukat, jumaw taqpach pagañamaxa saw yuqaxa sitäna. Ukat nayax 25 pagañ munayäta. Kunas nax makhatan, kunas nax makhatanix pagaxa saw sista. Jumax awkixastaxaya sitäna. Ukatxa nayaxa yuqaxa sí sayäta. Ukatxa nax pagañaxaw saw nax larusxayäta. Ukatwa nax qhipaxa, uka qhipaxa autonixayätu. Nayax wal apnaqayät, jupax yuqax wal uñch'ukitux. Ukat sita, ukat jiwak auto apnaqtaxa sitänwa, yuqax. Ukat na apnaqirista, nax apnaqiristwa sänwa. Janiw jumax licencianïktati sayätwa. Ukatxa, nayaxa llavex imantasiritu. Jichhaxa yuqaxaw auto apnaqixa. Nayat juk'amp suma. Nueva York ukar purtukaxa. Ukatxa autot yaqha markar, yaqha markar ukham apnaqapxitux. Ukatxa aguacerux wal purixa, ukatxa mä k'uchuru saykati. Jichhax mä 40 marani juk'ampita, juk'ampixchi ukhamawa. Ukat jupaxa taqi kunsa p'iqirupï qillqantixa. Sapa marawa trukakipti. A veces naxa amthaptwa. Ukatxa nayasti ch'allxtayasiraktwa evangelio tuqitxa. Uka uraqpacha nayax muytaskta. Taqi yaqha anqax markanakat naruxa invitación puriyanipxitu. Nayaxa avionakaru facilakiw makhatawarakta. Ukat yaqhipanaka jaqix qarjatawa jikxatasi. Pero nayaxa Biblia liykawi avionan viajtxa. Avionan janiw khitis sartaykiti jaqxa. Ukat esposaxaru parlxayt. Mä rat ikt'awa saw sist. Janiw uñatataytatat sasaw sist. Ukat avionan ikt'arakt mä juk'itxa. Anqax markanakanxa evangelioxa yatichaskaraktu. Ukatxa nayaxa qhanañchtwa arunakxa. Y mä pastoraxa ist'iwa, ukat situxa, markaxar jutamaya evangelio qhanañchirixa situwa. Dios nayraqatanxa, walja jaqinakawa. Ukatxa manq'ankaskayät, ukatxa jani kunsa anqaxan pasatap yatkayät. 2000, 7000, ukhama jiwarayapxatäna, walja jaqinaka utjäna. Wali suma waxt'äwinakan jakawapta. Maymaraxa, nax Brasil markaruw sarawaytxa. Ukatxa mä iglesiawa católica iglesiatana, sacerdotenaka utjäna, ukat parlapxayäta. Ukatxa nayaxa, juchat p'amp'achayasiñäkxa, ukanak parlxayta. Mayans jutamaya sapxitu, jupanak wali entiendipxäna. Ukatxa yaqha sacerdotenakampach anthapipxä jutatawa narux sapxitäna. Kunapachatix evangelio qhanañcht ukaxa. Ukatxa nayaxa Diosarukiw Dios pagarta ukham parlatapata. Jani jiwasax kuns lurktanti jucha layku. Jiwasax juch lurañak yattanxa. Jiwasax juchak wal lurawaytanxa. Taqikunaxa, Tatitun voluntadapat lurasixa. Ukatxa jucha p'amp'achaw q'al tukjawayax Tatit Jesusaxa. Yaqhipaxa sarapxi juchanit sapxakipï. Ukat ukhamax juch luraskaksunati kunjamt munktan ukxa. Ukatxa alaxpachar marka mantañatakix juch luraskaksunati. Kunjamsa jucharar jaqixa, juchanitski ukaxa alaxpachar saraspa. Jak'an, jak'aniwa, ukatxa, sistanwa, kusisitatwa, kusisitatwa sasa. Nayaxa, sapüru jiwasaxa, ukhama, kusisitatwa, kusisitatwa sañasaxa, sapüruwa, jiwasax jariqt'atätanxa, juchanakasatxa. Corea markanxa, sapxiwa, urañäniw, juchanïtwa tatay, sasaw jupanakax mayipxi. Ukatxa, juchanak p'amp'achayas katuqasaxa, ukatxa, jupanak sasipkakiwa. Ukatxa nayax mä pachaxa coron cantarakiyätwa. Qhipanxa, ukatxa nanakax cantapxayätwa, wali, wali suma q'uchunaka. Ukatxa nanakax q'illu camisanak uskusipxayät, amuyataxat waljamak kusisiyapxitänwa. Ukatxa, ukataw nayaxa, ukhama, q'uchunak tukuyxasaxa, na alaxa, nayraqataruw sarta, ukat juchat p'amp'achayasitaxa, uka testimonjam nax parlayät. Taqi mayni sutjasipxäna, musparapxarakïna. Ukat pastoras ancianosiw nax juchanïtwa sapxi. Ukaxa, uka walikiti, jani walikiti. Ukatxa, Tatit Jesusaxa jiwasanxa jariqawayi juchanakasa, uka kuchapï askixa. Ukat juchanïtwa sisna jiwasaxa, pero Tatitux siwa janiw nax amtxti siwa. Nayax janiw juchanakamat amtxti siwa Tatituxa. Jani waliptawa sawarakiwa. Ukat q'umaxtawa, q'umaxtawa, q'umachatäxtawa. Janiw juchanakamatsa amtxarakiti. Janiw jiwasax sañäkiti juchararät sasaxa. Corea markan iglesian miembronakaxa, jupanakaxa, yatipxiwa waljani, juchat p'amp'achata, pero yaqha iglesianakasti sectatawa sapxarakistupï. Janiw nayaxa sabiduría yatinkankañapi yatiqti, jan ukasti ukasti, wali ch'usa, nayax wali ch'usakiyät amuyataxatxa. Ukatxa, mayam, mayam liyt'ayäta, juk'ampi, juk'amp amuyt'arakiyäta. Tatitu cruzana jiwasaruxa, jariqawayxistut wilanakas, wilapampiwa juchanakasxa. Ukhamaw nayaxa juchanït sas jakaskatätxa. Ukatxa, jumanakarux cuent'apxäma, ¿no? Fácilakiw nayaxa, jaqimpisa tuqitatasta. Ukatxa mä jaqix wal jach'atan sänwa. Ukatxa wali suma parlt'asiri, amigoxarakinapi. Ukat ukhama wali suma parlxayt'itana naruxa, porque amigoxänwa. Uksu amigostanxaya, kunas colerasta sitänwa. Ukat nayaxa, nayar p'inqasiñataki jupax ukanak parlxayta, nayax wal p'inqasiyäta. Ukat saraktpi. Ukat chunna, ukaxa wali suma uñaqt'aniwa. Jach'atan saraki, nayax jisk'itakirakit jan wal uñaqanirakit, jall ukham piensayät nayax. Ukat chuwan jupaxa casarasqataynaw. Mä warmimpi casarasi, wali suma uñaqt'an. Miss de Corea, ukhamänwa. Uka chunan sikiw ukaxa, ukham suma uñaqt'anirakïnwa. Ukatxa wali suma sarnaq rantiskan, yaqha narawisxitux jiwayasxatän jupapachpa sasin. Kunatrak jupapach jiwayasisti sayät nayax. Wali suma jaqiwa sistwa. Janiw jupamp jikthaptañ puedti sayätu. Kunats nayaru qhispiyt'ist mä jaqi nayjam jaqxa. Uka chunan sikiw ukaxa, wali suma uñaqt'an suma jaqïnwa. Wali suma chuymani. Ukatxa, umax amigoxatawa sasaw narux parlxaytan. Ukat jupax wali ch'amaniraki, nayax amuyt'axatxa qhiparirjamakiyätwa. Ukatxa wali suma jaqinaka utji, ukat naruxa Tatitux qhispiyawaytux. Kunas naruxa qhispipachit Tatituxa sasaw sayät. Ukhamaw lup'ta. Ukat lup'isaxa. Tatit Jesusax nar qhispiyawaytuxa sasaw wal duspagararakta. Janir qhispiyañ katuqkasaxa. Thakixan janipini walïkän sarnaqäwixaxa. Nayaxa qillqantayastwa soldadoñataki. Taqikunas wal askikïnwa. Inax dentistäwk sarta, ukax tratamientonak luriraw sarta. Jani kunas narux askix sarkiti sasaw piensayäta. Kunats jan natak kunas askïki. Ukatxa, Diosaxa, ukatxa wal amuyt'añaxa, juchanakat p'amp'achayasiñaw ukaxa. Ukatxa Bibliat liyt'asaxa, uñjat ukaxa, walpin amuyt'ayatxa. Taqi juchanakxatxa p'amp'achatäxt ukxa, walpin katuqarakiyätxa. Ukat jichhürkamaxa, arunak liyt'asaxa. Ukatxa 60 canalanaka estadonxa, Estados Unidonxa, ist'apxarakixa. Yaqha paisanakansa ukhamaraki ist'apxaraki. Ukatxa mayipxarakiyätwa mä permiso. Ukat na wal Dios pagarta. Walja jaqinakaw Estados Unidos markanxa, ukat juchanakat p'amp'achayasinxa katuqapxarakixa. Ukat sapxiwa santütwa, perfectütwa sasina. Ichaxa, ukatxa misioneronakxa Estados Unidonxa 60 jilawa utjaraki. Jak'a jak'arakipi. Ukat kunapachay Tatitump sarxchi, kunapachay jiwchi, ukham saw nax lup'irakta. Walja maranakawa. Ukatxa, wali Dios pagar Tatitur, jupax waxt'äwipa nar churawayitu. Janiw nayax Tatitun arunakapaki wali ist'aña. Cruzana ch'akkatatawa jupaxa Jesucristoxa. Ukanaw juchanakas q'al q'umacht'awayistuxa. Ukatxa jariqawayistuwa. Jiwasaxa, ina ch'usatakiw jiwasar juchanaksa p'amp'achawayistu, q'uma tukt'ayawarakistuxa Jesucristo tuqi. Jiwasaxa aski jaqinak tukt'atätanwa taqini. Janiw Diosax k'arikiti. Chiqpachansa, jiwasaxa juchanakat p'amp'achatxa katuqawaytanxa. Ukhamaw wal Dios pagarta Tatitusarux. Wali sum jakasipxañän sapa maynisa. Aka Navidadansa. Aka uraqin jakkasaxa. Juchanakasax utjchi ukaxa. Ukatxa, Tatituwa, jumarus, nayarus, taqi maynirus, khititi iyawski ukanakarus q'umacht'awayax. Ukatxa, Tatit Jesusaxa, chuymas usuyasispaw khititix jan iyawski ukanakar. Jiwasax iyawsañasawa, cruzana, jupan jiwataparux. Dios pagara taqi maynirusa.